Hanya kiri dan kanan. Iya ko mutillau madecengi, iyanatu pappedalle. Iyanatu munikmati, okko suri monri natajakko. Tapi iya ko de munikmati iyatu makkasolangi, natajak toko tu ko suri monri. Tapi iyanatu mappecallakko. Tapi iyatu pabberewe salama nalengi Puang Allah Ta'ala pasti nilo pertanggungjawabanna. Iya ko meloki amang abbere sisangi. Selesai, iyanatu ampai maka tau panrita. Iya ko meko ko lettu i akhera waramparammu, titip sama orang. Engka tu tau makkeda, "Harta tidak dibawa mati." De metto mubawa ko de muabberengi. Kamakomiro. Patamani gare masigi tanna lettu suri monri. Ko mate ko ro pallawangenna kan mene manuju lo massempajang to. Na iya ko engka tau jokka lokko decengnge, natakko mate tau salama. Nakang iyaro idi ko pura massempajang, kan makkeda meka massempajang matu. Pura iniakenni meka lo massempajang, itajengi wettue. Iyanatu tau mallallo ko decengnge asenna. Dan ketika dia meninggal, itu dihukumi meninggal menuju kepada kebaikan. Iyanatu nakkeda tau panrita mate isantangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ma'asyiral muslimin, ikhwanu fillah, hadirin wal hadirat, seluruh tamu undangan, wabil khusus para alim ulama, tokoh masyarakat, tokoh agama, para pejabat pemerintah, ibu-ibu majelis taklim, dan seluruh hadirin yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya pakai bahasa Bugis atau bahasa Indonesia? Alhamdulillah, ri lalenna iya wenniewe, engkaki napasitarupa Puang Allah Ta'ala, nasaba dua aga-aga massamai yappunnai. Yang pertama, kita mendapatkan hidayah dan taufik. Yang kedua, Allah telah memberikan maunah. Jadi, sitongenna, dena iya manenna tauwe engkae hadere ri lalenna iya onrongnge, sitongenna bisa mengambil berkah dari ilmu pengetahuan. Sebab iyatu paddissengengnge dena iya manenna wedding lette barakka'na. Tapi yang jelasna, iya ko to tudang okko tengngana tau mappigau e deceng, engkani malaeka'e millau doangeng maneng iyatu tauwe. Sehingga namo matinromi tauwe, narekko mui tengngana tau pengajiangnge, maka dia dapat pahala. Makanya ko maccarama ka nangka tau matinro, de namarigaga. Iya. Nasaba kan malaeka'e makkeda, "Eh, Puang, engkaro atammu de nattuntu paddisseng, matinromi. Dia tidak ikut berzikir." Tapi aga nasa Puang Allah Ta'ala, "Saya merahmat, lau masewi." Nasaba matinroi okko tengngana tau lau masei. Jadi, iyanatu ampai, iya ko sibamui tau madecengnge, itu sitongenna pammase loppo na iyatu. Jadi, orang yang datang ke masjid ingin belajar agama, melo tambai paddissengenna, barakka iyatu. Nappa nitu ko kilalenna lino, degaga jama-jama, degaga dosana kecuali tinro. Yakko massempajangi te wedding mopa madosa. Massikkiri te wedding madosa, mangaji te wedding madosa, narekko salai bacana. Tapi yakko matinroi te dega dosana. Padde nengka nanna mana masalah tau matinro. Nah, iyanatu nakkeda tau panrita, tinrona tau mappuasa ibadah. Nasaba iyako de natinro weddingngi madosa. Tapi tania haddesa. Pa iya ko ara ipoda makkeda tinrona tau mappuasa ibadah, macaimi. Kan begitu, karena tidak ada dalil yang dipakai. Tapi ulama kita mengatakan memang, apa jama-jamang ku ilalenna lino dega dosana tinromi. Apa iya miko matinroi tauwe dena napikkiri salah. Detto nakapau-pau makalelleang. Kan begitu. Jadi makanya pada malam hari ini sebenarnya ini tabligh akbar, deto gaga tema khusus, tapi engka aga temana ro? Marajut. Marajut ukhuwah. Yasengnge marajut, Pak, anu marota melo ipakketta. Anu massarang melo ipassiddi. Anu siabela melo ipasicawekang. Anu malemma melo ipateddaki. Itu sebenarnya marajut. Iya ko engka aga-aga kamakie. Iya tu wajujue ko melo iteppang, mau ditambal, mesti engka malemma, engka matedde. Iya ko malemma maneng, de nacoco iteppang. Jadi matedde i jarungnge, malemma i pittae, nappa wedding iteppa wajujue. Untuk merajut sesuatu harus seperti itu. Jadi makkometi itu. Jadi makanya agama begitu. Kalau ukhuwah sebenarnya begini. Ada yang memahami ukhuwah Islamiyah, persaudaraan sama sesama muslim. Itu tidak tepat. Ya ko ukhuwah Islamiyah itu bersaudara dengan Islami. Apa iya ko persaudaraan sesama muslim, engka sakatna tu, Muhammadiyah, Muhammadiyah, NU, NU, Al Irsyad, Al Irsyad, Wahda, Wahda. Ko persaudaraan sesama Islam, pada-pada misalla, tapi de nasigaru. Tapi iya ko bersaudara yang Islami, tidak ada jarak. Naiya mega makkokkoe, mammulani muncul itu, de namelo mangkalinga carama ko tania anggotana. Mammulani engka. Tapi de to pagaga koe. Iya, insyaallah. Kemudian, saya sebenarnya tidak dikasih tema khusus, tapi makie. Iya macawe, iya lami makkokkoe, paling dekat adalah kurban. Yang kedua, kehidupan sehari-hari, iyaro atuo-tuongeng esso-essoe, Pak, degaga pakkasiwiang kaminang marepa ijama, sangadinna sempajang. Tapi iya sempajangnge, engka nappattarekakan tau panritae riolo, dan banyak yang menyalahkan. Tapi saya tidak salahkan. Engka tu naseng makkeda engka yaseng sempajang teppettu. Biasaki mangkalinga to? Jenne telluka sibawa sempajang teppettu. Sebenarnya itu sempajang teppettue engka dallelena. Itu hadis Nabi. Iya ko kitta'na melo tita, Imamul Ghazali membahas tentang masalah niat itu di satu bab dalam kitabnya Ihya Ulumuddin. Makanya, iyaro yasengnge sempajang teppettu makkuye, de nakkeda de nassempajang. Iya ko to pura massempajang loro bara'na atau mattangangi massempajang loro. Okko suju paccappurenna sempajang loroe, taniakeng memenni melo jamai sempajang assarae. Tapahangi? Jaji, taniakeng memenni, tapangolo memenni ko Puang Allah Ta'ala, tapalamperi sungekku, talengnga teppe, meloka massempajang assara. Iya ko mateki pallawangenna loroe assarae, mate okki sempajangnge. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Umatku itu beruntung. Saro loppoi ummakku, nasaba dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain." Naiya ko agamata, iya ko iniakangngi agagae ciddi deceng, na depa nijama, makkeappalanni. Tercatat. Tapi iya ko to mate, jalan matteru appalanna. Nasaba purani iniakeng, tapi Puang Allah Ta'ala takdirkangngi meninggal. Iyanatu ampai orang itu kekal di dalam surga. Nasaba iyaro. Apa iya ko pahalanami melo ibalas, dena metta. Palingan 60 tahun hidup. Engka tau tu 100 tau tu umuru'na, tapi iya ko tania alena cau tu, pangonrona cau monrong. Kan begitu. Yang paling produktif itulah 50, 60 tahun. Ya ko 60 na taung umuru, naikali 10, kan palingan 600. Pasti terbatas te ku suruga. Magi na dena terbatas ko suruga? Nasaba semua ibadah itu mestinya dilanjutkan dengan niat. Mappassusakka ki iya taungnge. Taniakangngi makkada mamminasaka Puang, mappassusakka to tau peameng. Iya ko mateki na de tasampa mappassusakka, itu sudah dicatat mengeluarkan zakat selamanya. Kamakiro, sujud paccappureng okko ilalenna sempajang tarawewe pada tarwi terakhir, sujud terakhir, pappalampe sunga. Nasaba illau memengngi mattarawe pada Ramadan berikutnya di malam pertama. Jadi, iyako mateki, lettu'ni appalatta. Iyanaro yaseng sempajang teppettu. Nasaba iyako mate koro pallawangenna, kan mena manuju lo massempajang to. Na iyako engka tau jokka lokko decengnge, natakko mate tau salama. Nakang iyaro idi ko pura massempajang, kan makkeda meka massempajang matu. Pura iniakenni meka lo massempajang, itajengi wettue. Iyanatu tau mallallo ko decengnge asenna. Dan ketika dia meninggal, itu dihukumi meninggal menuju kepada kebaikan. Iyanatu nakkeda tau panrita mate isantangi. Ini penting. Cuma mega tau mattareka de napahami. Agama itu mestinya disederhanakan. Aja na marejji ladde bette pahangi cedde-cedde neraka, cedde-cedde neraka. Saya kemarin itu sempat kaget, 50 kesalahan dalam sholat. Wih, massempajang ni ate 50 salanna. Jadi iya ko tau maponco paham, makkeda bamani aja banna, pada ini jama. Begitu. Ko gurutta kali Sidenreng sederhana. Makkeda bani, yang penting mujamai, nak. Passukkumui batemu sesuai kemampuanmu. Iya Puang Allah Ta'ala de nahisab piatanna ko de nasesuai kemampuanna. De nalengi babah ko de nulle mpawai. Makkeda gurutta kali Sidenreng ko engka tau makkeda-makkeda ruttu mbella linrom de gamu lolong podangi makkeda tania gape pallolong ko engka bellang. Iya. Kan begitu. Nappa makkeda gurutta, timbang maka paena tenri timbang anu de'e. Iya ko engka mujama engka itaja, ko dega mujama dega itaja. Iya nengka kepala desa de nakibua laporan tette ki tikkeng. Iya ko engka laporanmu na masalah-salah engka mui paressa. Kan begitu. Iya na de mujama sempajangnge manessa malempu pajjallona malaika kedokki ronromu iko. Iya poko engka mujama engka paressa. Kan begitu. Sederhananya itu yang penting dilakukan. Makanya ada ulama berkata, itu sempajangnge kan nilainya siddi. Puasa e nolo, haji e nolo, sakka e nolo, baca Quran e nolo, passidekka e nolo. Nolo maneng mi itu. Iya na de mo sempajang, mappasussakka mo, massikkiri mo, mangaji mo, massidekka mo, nolo tambah nolo tambah nolo. Namo sisebbu ko nolo mi pasitambah tettai nolo. Kan makkiro. Jadi sempajangnge mi tu nangka nilainna siddi. Yako massempajang ko mappasussakka berarti siddi tambah nolo 10 ni. Yako mappuasa ko itambai sinolo 100 ni. Yako mangaji ko itambai sinolo 1000 ni. Jaji iya pa nangka nilainna iya lao monri ko mujamai. Iyanatu nakkeda Nabitta yang membedakan Islam dengan non muslim hanya sholatnya. Goncinna sininna decengnge sempajang. Magai nasaba dega nilainna iya lao monri. Na iyami tu pabbukkana nangka nilainna iya tu sakkae puasae agamae ko de massempajang. Iyana de tassempajang nolo maneng mi tu lao monri. Makkeda wasa nangka haddesana te passalama, cocok ni. Kan makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Kan manessa haddesa to. Na nigi-nigi bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, ibangungengngi istana ki lalenna suruga. Kan jelas to? De nakkeda Nabitta tama suruga. Makanya ko engka tau magala massumba na de nassempajang, engka bolana demi natama. Kan makkitu. Kan makkedami haddesa e lai bangunga bola. Iya ki buara bola ki lalenna suruga. De nakkeda Nabitta ipatamai. Iyo bukene makkeda ipatamai selesai urusan. Mo de tassempajang ko massumbang moi. Tapi iya ko massempajangi na de tassumbang, tamasiki, nappai sappa onrong. Makanya tu panitia masigi e macca. Iyana pura mabbere selleng, napajokkai celengengnge. Itu supaya engka bolata matu. Kan begitu? Sebenarnya itu sudah include, Pak. Cuma kadang, ayo moja na mega. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala siddi pa juta muabbere, makkeda memang bana masjida, namo ciddi mi batu cella tapasang okko tungka tona. Alli bani samme sisa okko tu napa takira ko masiriki lao bani madeo okko tokoi. Makkeda ko mantara samme ko korbawe lao koro jamu popoi kada ya massumbang. Selesai. Iya ko samme kan manessa maddekke. Iya ko di ipatama iya narapa panitia nallengi te kota ka 40 messona nacappu. Walaupun engka tau panrita makkeda ko purani muniakeng tetap berjalan selamanya. Makiro. Di agama itu sebenarnya sederhana, Pak. Bahkan ko ibukai haddesae, mandari kati makkeda, na maka je gampang te tama suruga. Na makkedami Nabi te tegere. Siapa yang membaca Allahumma ajirni minan nar salasa marrat, akkatellu. De nakkeda ko pura massempajang. Makkeda miniga baca akkatellu Allahumma ajirni minan nar, naraka tutui pintunna supaya iya tu tauwe de natama. Kenri melo lalo ko tatutui pintunna. Na dega jendelana neraka. Ini makketo panrita tutui pintunna neraka. Iyana tibaca Allahumma ajirni minan nar. Makanya ko pura massempajang te ka iyaro napake. Astagfirullahalazim, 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 makatellu. Nappa la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli syai'in qadir. Engka baca kepitu, engka baca ke-10. Kemudian Allahumma ajirni. Ko imangi makkeda Allahumma ajirna. Apa napaccu iman makmunna. Magi nakatellu. Tatutu pintunna neraka. Tapi mape nengka baca kepitu, Ustaz. Hadis mato. Nabitta mato makkeda, nigi-nigi baca kapitu ko rewengngi, kapitu ko subui, iya ko nabaca kapitu ko rewengngi, Allahumma ajirni minan nar, namate antara iya tu mangaribi lettu subuh, ijamingi sa suruga. Iya ko pura massempajang subuh, nabaca, namate antara subuh lettu mangaribi, ijamingi sa suruga. Kenri melo mate ko de nokkoro. Onrongnge mate pa dua mi, ko de na pura mangaribi lettu subuh, pura subuh lettu mangaribi. Engka ko onrong tonri mate leanna. Maka itu magampang, magampang ladde. Cuma mega mi tu na pura mabbere selleng lupa ni massu. Nasa de na gaga ko pura ni massempajang te cocok ni yang pura na mabbere selleng cappu ni sempajangnge. Tapi engka aga-aga wedding mubaca musalama. Magi na istighfar te katellu, makkeda maji petu istighfar na pura ki massempajang. Mestinya ko deceng pura pigau, makkedaki alhamdulillah. Matu makkeda astagfirullah katellu. Nasaba iya tu tau massempajangnge tau madosa. Tongengi sempajangnge pallegga dosa, tapi iya mo sempajang madosa ko. Magai, nomoro siddi, degaga tau sukku bacana. Yang kedua, degaga tau sukku paringerranna. Yang ketiga, degaga tau sukku gerakanna. Gerakan yang tidak sempurna, paringerra de nasukku, baca de nasukku, itulah tiga dosa sehingga kita istighfar tiga kali untuk diampuni tiga kesalahan ini. Tamakomi tu, Pak. Jadi, pura ki mabbere selleng tabaca ni, astagfirullahalazim. Engka makkeda, akkeda bami astagfirullah. De na marigaga. Yasengngi astagfirullah, istakfara. Istakfara itu menutup. De na pataddengi dosa, natutup ni. Ya ko engka aga-aga macarepa ni tongko, tadega. Demi napita, engka mui ilaleng. Pada ko maroki ki okko kertasae nangka salah, malaki tip X, nappai tip X. Engka mui iyaro okie de nateddeng, demi napita nasaba itutui warna pute. Iyanaro yaseng istakfara, menutup. Iya ko makkedai al-afu, laisussu. Iyanatu ampai ko ramalangi baca Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Nasaba ramalangnge massussu dosa, de nattutu dosa. Okko sempajangnge kai baca to, Rabbi ghafirli warhamni wajaburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah, makkiro. Makanya itu sempajangnge passussu dosa, Pak. Tapi iyaro sempajangnge aja talai tujuan. Tasalaki tu. Jaji iya tu sempajangnge ala, makanya makkedaki iyaro sempajangnge pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala lokko atanna untuk sipabbicara langsung sibawa puanna. Makanya Nabitta ko engka gaga naoloi namasessa, massempajangngi. Nasaba degaga doang langsung tembus lokko arasa kecuali sempajang. Degaga. Kan begitu. Makanya, iya tu sempajangnge, Pak, kan alat. Pada otoe, alat. Tujuanna aga? Meki lo Juppandang. Aja kamma mangotoki makkeda selesai urusan. Depa, lalemmi tu mola lokkoro. Makkeda magi na tu millau doang. Kan begini, doa musafir kan ada. Doa untuk hajat ada, doa taubat ada. Tapi magi nengka yaseng sempajang toba. Magi nengka yaseng sempajang sunat musafir. Nah, mestinya doa sudah cukup, tak? Maneng ke sempajang. Iya paddoangengnge mega lawai. Iya sempajangnge jaji iyaro Puang Allah Ta'ala depa gaga napaturu sebelum mattarima sempajang Nabitta, wedding ipake sipabbicara langsung siba Puangnge, toli pake mopa perantara malaeka. Nah, sempajang itu ampai yolli sisa Nabitta menre, iyanatu ampai makkeda iyaro sempajangnge de metto napake perantara. Laijempu mi okko malaekae. Tania malaeka yonri mangillau, Puangnge memang to langsung. Iyanatu napake Nabi Ibrahim. Melo laitunu, de nakkeda Nabi Ibrahim paddeangngi api Puang. De to nakkeda papolei angingnge Puang. De to nakkeda pabosiwi. Yopo kapang idi ipake manenni pakeangngi, ipakeni ulau bessie, yalani simae no meloki haitunu e. Iya Nabi Ibrahim de. Malaekae na malasaulu, engka lokko Ibrahim. Muisseng moga je alemu melo itunu. Nasa wissessa. Nangka maneng iyatu tauwe nasaba mappasipulung aju, pennoni lapangangnge. Na mallua-luani aro piwi, engkani gaga melo ipake maddempereng tama. Apa iya pettakammi Nabi Ibrahim natama, padana me maddeppe tauwe. Makkeda malaeka, "He, meku itunu." Makkeda Nabi Ibrahim, "Wissessa kada meka itunu." Nasamade muangillau doa pale. Makkedai Nabi Ibrahim kenro. Naseng ko puammu. Illau moi, illau mallau paramisi ma okko iko. Akkeda Ibrahim, yang penting millau ko Puang Allah Ta'ala, kada alengngi laleng iya malaeka'mu he. Naiya nanautusu Puang Allah Ta'ala matoro iyangingnge sibawa apie. Iya ko millau mokko, lau paturungi wae bosie, lau paturungi angingnge, lau paluttu maneng iyaro ajuero sibawa apiero padde nabosi. Makkeda Nabi Ibrahim, kenro melo millau, naseng okko Puangnge, naseng. Aja nana iko upake, ko komuiro namu ya missattui ko iya tu. Dena napake malaeka. Aga nabaca Nabi Ibrahim? Na de nanre api. 40 essono ko api aga nabaca? Ha? Tania. Puang Allah Ta'ala mi pau iyaro. Tania. Makkedai Nabi Ibrahim, "Hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Oh, atakku iya pe narennuangeng." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Eh, api, acekke." Kulna ya naru kuni bardan, cekke mappassalama. Apie mapella, aganna mapella, sipa'na. Tapi iya ko nalaggai Puang Allah Ta'ala sipa'na, de nattunu. Kan makkiro. Pisoe, wettunna melo nagere ana'na nakkarobangi Ismail. Wettunna Ismail yakkarobang. Bayangkangi, Pak, nagere ana'na de nanre piso. Nabbettangi ero pisoe okko batue, pue batue. Itu, pue dua, matareng. Tapi nagere ana'na de nanrei. Pekko carana? Nasaba sipa'na pisoe makkira. Iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na de nakkanre. Tapahani to? Nah, tapi de no bahas si maliweng lokoro, mattareka ki matu ko tali lebbinna. Gangkami ero bahas. Iyami tu napake tau panrita racungnge sipa'na mi maddacung. Iyako nacabui Puang Allah Ta'ala sipa'na racungnge, de nakasola. Jaji makkeda tau panrita, aja mumaselang okko makhluk e. Olokolo aja mumitaui. Agaga makkasolangnge aja mitaui. Apa iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na, de tu nakasola. Kega naipake ero nalegga. Kan kena dono na Nabi Ibrahim, sitongenna itu tawakkal. Abbua sewwa ki lao ri Puang Allah Ta'ala. Cuma iye mabbua sewwa e, Pak, maraji-raji to. Jadi, ko to melo istilahnya tawakkal. Kega ji aseng tawakkal, Pak Ustaz? Berserah diri. Apa iya ko makkedaki yasengnge tawakkal, idi meni bawa Puang. Tawakkal gero. Idi meni bawa Puang. Tau pasrah. To? Pura maggalung nanre balao, nasedi meni Puang. Nakata makkoro. Engka aga-aga naurusu na de na me selesai, idi meni Puang. Makie. Iyaro ko agamata engka yaseng izin, ada ridho, kemudian ada ketentuan. Engka aga-aga, Pak, Allah tidak ridhoi, tapi dia izinkan. Pada ko idi weling jo contoh, kanata melo makkuliah ko Juppandang. Pak, meka lao Juppandang makkuliah, kada aja na mulo. Nasa de meka lao, kada aja na nak. Ah, meka lao, kada iko muni pale. Magani ko ipolani makkada iko muni pale. Jokkako, tapi saya tidak meridhoi. Olekko laleng, tapi nakenna musibah, makkada memang na. Kan begitu. Makanya orang yang mati bunuh diri itu tidak selamat. Allah izinkan, tapi Allah tidak ridhoi. Kan makkomi tu. Mega to tu to nasa, wah, natakdir Puang Allah Ta'ala maneng mo iyaro. Naunu alena Puang mato takdirkangi. Tidak. Allah memang takdirkan karena kau usahakan. Tapi dia takdirkan dengan izinnya, tapi dia tidak takdirkan dengan ridhonya. Mesti tapahami. Jaji engka tu aga-aga iya masei, engka to de. Tapi napalaba Puangnge. Boto inapakenna nasawe dalle pole Puangnge. Dalle pole Puangnge. Diizinkan, tapi Allah tidak ridho. Iyanatu nangka makkada marahi berkah. Barakka isappa. Na iyaro yasengnge barakka marejji de nasaba de niukkuru. Engka tau patattingka bolana. Engka to tau makkontara'mi okko bolana tauwe. Iya mato kamara'na, iya mato ruang tamunna, iya mato nonro istirahat, ko maneng mi ro monro. Kira-kira kega koro mabbarakka? Tau makkontara'e atau punnae bola patattingka? Hah? Punnae bola? Tania. Pak mega tau patattingka bolana, de namatennang monroiwi. De namamma tinrona. Cokimi luppa, nasangi tau lallungi. Begitu. Jadi iya tu pabberena Puang Allah Ta'ala, awalnya itu amanah. Iya ko matennangi nasaba pabberena Puangnge berarti nikmat. Tapi iya ko de to tenna berarti istidraj. Kama komiro. Yasengnge istidraj agaga nalengi Puang Allah Ta'ala tapi pede mabelai oko Puangnge. Yasengnge nikmat nalengi Puang Allah Ta'ala tapi tenna pappeneddingngi. Jaji tergantung ukuran kalbu. Iya ko matennangi monro ko tu berarti tu nikmat. Iya ko toli masumpai pappeneddingnge berarti pacallang iya tu. Tapi iya ko nalengi Puangnge na depa tapake gunai amanah asenna. Jadi amanah itu kau bawa menjadi nikmat atau itu menjadi musibah tergantung kamu. Ini penting. Kaiyaro waramparangnge kesenangan atau ketenangan? Asennangemmi, tania ketenangan. Engka waramparang mariomi mitai tapi de to tenna mappunnaiwi. Engka to tau tania alena punna tapi manyameng nasedding. Otona ni bali bolana ni tau, "Wih, kanja'na otona yanu, alhamdulillah, nyameng pasedding." Dia menikmati tapi bukan hartanya. Iyanaro yaseng sakinah. Makkomi tu. Iyatu ampai, Pak, iyatu tau anu toli kalalu-lalunge kajili-jili, tau malasa iyatu. Kallu anina napalette la yase, tau malasa itu. Tapi de to gaga ko to de gaga. Kan makkomi tu sitonganna, Pak. Makanya konsep hidup itu sederhana sekali. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyatu lino padami ana'e. Iya antariyami he, nappasae he. Kayami tu. Iya ko okku yoloe, kega. Mutillau madecengi ga, mutillau majai. Makanya kiri dan kanan. Iya ko mutillau madecengi, iyanatu pappedalle. Iyanatu munikmati, okko suri monri natajakko. Tapi iya ko de munikmati iyatu makkasolangi, natajak toko tu ko suri monri. Tapi iyanatu mappacallakko. Tapi iyatu pabberewe salama nalengi Puang Allah Ta'ala pasti nilo pertanggungjawabanna. Iya ko meloki amang, abbere sisengi. Selesai, iyanatu ampai maka tau panrita. Iya ko meko ko lettu i akhera waramparammu, titip sama orang. Engka tu tau makkeda, "Harta tidak dibawa mati." De metto mubawa ko de muabberengi. Kamakkomiro. Patamani gare masigi tanna lettu suri monri. Patamani gare pondok tanna lettu suri monri. Iya ku idi me bawa de, nabalancana ta selesai persoalan. Pak, iya tu anak'e maderri lagi makkuliah nallupaiki, apalagi ko to mate. Menre Juppandang makkuliah mi natalipoko cappu idina. Kena lettu kiringangnge ma-SMS mani kadang keni lettu. Cappu pasi tu nappa mattalipo, de memang nakkada makkada magani mama disi-disi moki ka purani manre, de memang. Manessa tuki apalagi ko to mate. Nah, kenapa gare? Makanya na de takkaresoangeng memang aleta, aga je nacinampa monronge lino, Pak. Demi nacocok ko de salaiang wija-wija. Kan makkomi itu. Jadi harta itu kan begitu, Pak. Makanya guru, makanya itu istilahnya dunia di mana? Dunia di tanganku, agama, kan ada itu. Ada istilahnya. Ini jamaah tabligh punya istilah ini. Dunia sementara, akhirat selamanya. Engka tu makkeda iya tu limae, lima dalle, istilahnya harta cukup di tangan. Jangan masukkan ke dalam sini. Karena iya ko tame ko naganggu sempajammu. Coba kira. Magi na mega tau de na khusyuk. Sebab napattama maneng ko ilaleng. Namo galuna na asera nanre balesu, nanre balao, nanre engka maneng to ki laleng. Sandala'na baru engkai saliweng, engka maneng ki laleng. Motoro'na taggoncing allo mana ro, engka maneng ki laleng. Jaji naganggu, nasaba iya kakomi. Tacoba gare Puang Allah Ta'ala tonroi titip. Nappa ipodakka de idi mitu pemurusu. De gaga ulleku ya. Iyanatu maknana bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Coba. Tapi marejjing ero, Pak. Apa iya ko napake ni tero ku inau ya gaganna makkeda dallena memang tu ya. Engka ga tau mulle tangi ero. Nalari te motoro nakkeda dallena memang tu. Karena de na mungkin lette lao koro ko tannia pun de na pura pake dalleki Puang Allah Ta'ala. Kan natitip memang mi to, tennia dipunna. Iya mi tu yappunna yanrewe gangka cappu, tiri pusa iyanatu dalle. Iya tu saliwengngi curita maneng. Engka koro, engka koro, itu tidak dinikmati. Kega tappunnai, Pak, iya mi mallo lisuewe. Sibayi. Peneddingngi. Iya mi tu tappunnai. Iya tu kadang kagalukku 5 hetto curita. De tappunnai itu. Nomor gare. Kadang orang sombong karena itu, Pak. Kayaknya ulama itu tidak pernah risau. Yo pidi nawa-nawai maneng. Kemudian yang kedua, iyaro lasai uluttai dia, Pak, urusanna Puang melo yurusu. Wah. Tennia urusatta, engka moga yanre ko baji. Na tennia urusammu iya tu. Urusanna Puangnge, maga naro kasi matu anakku madeceng moga. Manengka iya tu murusu, serahkangi lokko alena. Didi agamana. Puang Allah Ta'ala pemurusui. Manu moga ro matu. Maju memang la saulu urusanna Puangnge tu. Aja murus urusanna Puang Allah Ta'ala, urusammu na. Ina tu nakkeda Puang Allah Ta'ala. Sebenarnya makie. Kan makkeda assempajakko. Kan urusi agamana Puang Allah Ta'ala, naiya murusu, ukkeda Puang Allah Ta'ala, urusi agamaku, naiya murusi linomu. Kan begitu. Makanya itu Imam Malik, Pak, mampangewa sibawa Imam Syafi'i. Makkeda Imam Malik, iya tu dalle, aja musappai. Onro banno massempajang massikiri, nabawakko malaika e. Apa iya tu dalle, depa mujaji dipattentu. Kan depa najaji te nipattentu ajalenna. Ipattentu dalle'na, ipattentu jodona, madeceng atau maja. Pura mana ipattentu? Ya makkeda Imam Malik, kemudian engka topa malaika yale tugas lo bagi. Nah, itu malaika de nengka nasalah bagi. De na pada ko caleg mabbage, maderri salah bage. Makkiro, tapi de to kako ko to. De na mungkin salah bage malaika, nappa ditette'ni ta bolamu. Namo lette ko nisa to alama'mu kadang ke koro. Jadi iya ko lao ko mabbalu, lao ko galungnge, lao ko manu, masappa dalle musappa, ina salah ladda ko puso. Rewa lalo ko. Iya ko engka tello maggalu, nakkeda meka lo sappa dalle, de pusa iya tu. Laui pasae nakkeda dalle mi sappa, tau pusa iya tu. Iyana yaseng bicara hakiki. Makkeda magai. Makkeda manta sapi, ai de, iya dalle mesti sappa, ya keresoi pa. Kade mamali de, iya sia tu ko muakkeresoi, muasa sia tu alemu nasabari nengka. Makkeda kene watanna te makkereso nasogi, de nengka cayolo sogi burukko pelabuhangnge Pare-Pare. Pak, iya ko karung maderri ne sarta dua sa'na lariangi. Tapi de nasogi lettu essoe. Pattasiena de kecco yolo sogi. Lettu tette 11 wenni mattasi de gaga lampuna motoro na sipengerre-ngerre makkomo itu. Maderri poleanna cappu mi na bengkele ka motoro. Tapi de to nako ako, de to nako ako de. Iya. Yako makkadako baca-baca nasogi te de nagaga ustaz mamotoro lo maccarama maka pelaluttu maneng. Pak de aga ustaz de nisseng baca-bacana pak dongenna sogireng. Oh, iro. Coba gare. Nawa-nawai gare. Makkedaki paramata ulau, engka pabbalu ulau, Pak, maderri tama ko pasae Pangkep. Tellu koporo ulaunna. Motoro'na motoro CDI. Nasakkimi kawa karena lappo'na de taddenna. Selana lagi engka ngula sipolo padahal tellu koporo ulaunna. Nawa-nawai gare. Kan makkomi tu, Pak. Jadi itu kehidupan itu kan begitu, serahkan saja. Makkadaka onna iya mimpai di malasa ule pa urusanna Puang melo urus. Idi mana me campuruki. Itu alengi nalena jamai urusan idi jamai sempajangnge. Kan makkero pakuli malu. Berbuatlah. Nanti dia yang ukur, dia aja kan, silakan saja. Iyanatu nakata pandita. Aja ni je mutajeng ero sikopa malakna, sikopa malakna. Jama bawani. Iko ustaz seko meko lo maccarama makkada sianu nalenga atau korona pajokka ko de seko rena jokka. Aja na itu mupake. Maka dodo paddeke muko maku itu. Makkada meki lo mangkalinga carama pangalli bensin siatu seko siatu litere bensin nanre. Iya ko murekengi pe makko tu makkadai Puang Allah Taala rekeni pale pa macam ko maddeke. Makkiro, iyo poko de tarekengi alena parrekengangki kale na mato makkada nigi-nigi atakku malenga de narekenganga nalenga de to rekengangi parewakengi. Kale na mato makkada makana ko massumbangi aja tite je. Di siratu soro pe mattama aja. Aka pajabawani di siagi-siagi na jappu lima iya naro tapatama aja titai. Pak maderri di maloli supajalo, getta menre siratu soro pe mattama. Getta 50 soro mopi. Onro tona malaika e, kike ji mena berengi. Kan sebenarnya itu agaga, Pak, engka gaga tiap bere dinirissang. Termasuk tadi itu sedekah yang tidak ditahu jumlahnya. Aka pajabawani. Iyanatu nakkada Puang nigi-nigi atakku malenga de nabilangeng apa iyako 50 sabbu kai rissa hitung. 100 sabbu namo 2 sabbu ko de nirissa. Termasuk sikkiri itu selain wirita sikkiri, maka itu pandita jum bilangi nak. Apa iya ko mubilangi na kedako 200, engkau pa tu 300 ya sekna. Iya ko 5000 mubaca salawat, engkau pa tu 10.000. Aja na mubilangi. Iya ko de mubilangi, iyanatu maega. Gare. Ko mega sikkiri ku siaga 5000, nangka male 10.000. Kau paya sekne. Iya ko massikkiri ki de nenrissa bila kada siaga ni pappisauni. Maka de siaga de wissengi, oh, maega ni iya tu. Kan begitu. Iyanatu makkada, "Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira." Sininna tau mateppe, atau sininna tau mateppe Puang Allah Taala, aringngerrakko lao ri Puangnge nasibawai paringngerrang iya maega. Iya ko makkadako 2000 de tu na mega, pa engka mopa 5000. Iyanatu ampai maka tau panrita, nappasa ku mia upake. Allah Muhammad, Allah Muhammad. Atau massalawa, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Salama jokka. Mabbingkung yokko galungnge, mammotoroi, massalawa matteru. Iyanaro de nirissa bilang, sikkiri makkenaro papole pammase maraja. Iya ko wirid, lengngi gunana. Iya tu wirid e najagai tauwe supaya tuli makkibuai deceng. Apa iya ko de takkibua wirid, mattappo-tappo mi ade deceng yakkibua. Pura siganrusu massalawa nadapi sisebbu, sisenna ni pemanna de nabacai. Masagena pa siwettunna ganrusu siwo 10.000, tapi cica mi siwenni. Mo to, to, to de nasikkiri. Iyanatu ampai engka yaseng wirid amalia. Kega? Sedekah subuh rutin tiap subuh. Massidekka subuh 2000. Baik subuh nasi 2000 si. Engka to tau cica siulang, tapi 500.000. Naseng, daripada matakko ko malo lisu di massumbang, massumbang 2000, 2000, cicangi bawanni. 500.000 selesai. Itu de napahangi, Pak. De napada. Tongangi matanre appalanna, tapi ikalai. Magai. Apa iyaro malaika e padami remo e. Iya ko massumbangi, tai nillau doang, iya ko de nassumbang, de to nillau doang. Jadi iya ko subuh muabbere 2000 millau doang si. Iya ko de muabbere ko baja de nillau doang ko. Tapi ko mabbere aling itu nillau doang, iya ko cicami sula, cicami sula nillau doang ko. Okkoni ro monro rogie.